Sonido raro en el motor. Vamos al carburador de la 250 Scorpion y vean, algo que se escucha muy feo es el cascabeleo en el motor. No sé si lo alcanzan a apreciar. Acá les pongo el audio. Se escucha bastante cascabeleo. Entonces se le informó al cliente de este ruido pues extraño en el motor. Se le informó al cliente ya sobre este ruido extraño. Y pues solo toca me indica que sí, que se lo cheque. Lo más seguro y más probable que como esta moto es de cadena de tiempo, lo que puede estar pasando es que las guías de cadena o el tensor de cadena que está por allá pueden estar dañados, lo cual hace que la cadena esté sonando con el metal totalmente todo el tiempo y hace que se escuche ese sonido bastante feo, pareciendo que ya se va a desvielar. Les comento esto porque ya me ha pasado muchas veces, pero vamos a desarmar y corroborar que sí sea la cadena de distribución.